Rwngsrwngnairokni bagwi belai kheno koktwma uanamasingcha wngwi achai tongo jwngjal. Tamo hwnkhe Tulashikhar RD block ni bisingo kwlaijak Nailiabari High Secondary School ni rwngsrwngnairokni jwngjal achai tongo tabuk. Khoroksa aroni teacher tongmani, belai kheno teacher kaham, belai kheno rwng phwrwngnai bo kaham, bo belai kheno guideline riwi phwrwngo hwnwi sawi khwnarikha. Phiyaba bo tabuk aroni transfer thangkha hwnkhe chwng bahai khe rwng swrwngnai, chwngno bo je guide riwi chwngno phwrwngo, chini bwskango bo chini madhyamik ba eba chini abo hai exam tongo eba porikha tongo hwnwi sawi khwnarikha. Phiyaba chwng bo kwrwi hinkhe chwng bahai khe chini pora rok chwng pori manai, chwng bahai khe manai, chwng bo hai teacher kaham eba rwng phwrwngnai khoroksa kahamno chwng oroni rohorya hwnwi bo sai khwnarikha. Phiyaba koktwma rok wngkha belai kheno khairokma singcha eba uanama singcha eba mohai rwng swrwng tongnai rokni bagwi jwngjal achai tongo. Phiyaba borok sakha, "Chwng bono rohorya, chwng bono chwng oro narwknai, phaimani bo, bo balukya khu," hwnwi sai kheno. Norok nai tongdi Choyaui Haping TV channel ni bisingtwi o mangpili no. Wngkha. Ronjan Debbarma. Norok tamoni bagwi tini oro bwchana nangkha sakha de? Sir no narwkmani bagwi. Tamoni bagwi norok narwknai hinkhe bono? Bo belai no master kaham. Hwnkhe bo oro phaimani bwswk balukha? Kusu balukha, 4 mas, 6 mas. 4 bosor? 4 bosor. Hwnkhe je norokno phwrwng tongma rok, norokni guideline rokno khai tongmani belai kaham na? Hwnkhe norok tak bono narwknani ta, mane kubun jaga transfer thangnai mani norok bono rohorya? Aboni bagwi norok tini norok khaio. Hwnkhe de norok tabuk oro je khai tongmani nokni khorang no sabo khwnanai ba? Sorkar o khwnathung. Sorkar tai? Tei je lukurok nai tongnai rok. Tei nokni student rokni bagwi le norok tamo kwchanai? Student bagwi bo chwng narwknani bagwi. Nini mung khai? Gonzales Debbarma. Acha do. Oro tini school o je mo hai khe bwchalaimani, tamo karon ni norok bwchalaina nangkha? Sir no narwkna bagwi. Bo sir na bo? Dipen sir. Dipen tamo bini mung? Dipen Nath Sharma. Tamoni bagwi norok narwknani bo boro thangnai? Bo transfer thangnai o chwng bono narwkna muchung chini school o tei teacher kaham kwrwi. Chini headmaster jaga bo tong tongmani bo tak thana khe kebo kwrwi wng thango ta. Hwnkhe norokno je phwrwngmani rok bo, bo hai rok khe phwrwng? Kaham khe phwrwngo ta. Hwnkhe chini bwskango matric bo porikha tongo, hwnkhe bo kwrwi kha hwnkhe chini class o bo kisa kom wng thangnai. Aboni bagwi norok narwkna naio. Tei norok tini mo hai khe je wng tongmani, norokni khorang no sabo khwnanai? Je student rok tongnai rok, je nai tongnai rok khwna ta. Nini mung tamo? Sel Debbarma. Mo tamo school hinjak? Nailabari Kolong High School. Saka de. Nini mung tamo saka de? CS Debbarma. Norok tamoni bagwi oro bwchakha? Sir no narwkna bagwi. Nini sir ni mung tamo? Dipen. Norok je mo hai khe je phwrwngwi tongmani, boro sokpaimani ta nokni school o bo bwswk bosor balukha? Bwswk bisi wngkha ta boro phaimani? Saka nini mung tamo wngkha? Norok te tini oro o je school o te norok tini kisa mo hai khe kuthumung panda khaimani tamoni bagwi norok khainani nangkha? Nini sir ni mung tamo? Dipen Nath Sharma. Hwnkhe bo hai bo teacher tongmani? Bo teacher kaham. Hwnkhe tak norok bono narwkna bagwi norok tini mo hai wngo. Hwnkhe tak norok tabuk oro school o simi mo hai khe khai tongmani norokni khorang no sabo khwnanai tabuk? Je khwnanai chhatro. Ha? Bujiya?